manipuri nupi ema delhi da miyoi kharana tamthina furakkhibagi wathok nupi phubagi NISRC na delhi police tagi report pikal na bakhangan kre south delhi da nupa masa kharana nupi macha ama phukhibagi matangda mapung phaba report pikal na ba national human right commission NISRC na delhi police ki commissioner da notice thakre march nipan da south delhi gi maldia nagar da thokiba thodok adugi media report ta sumoto case lokhatpaga loinana NISRC na thodok adugi achumba langla langjin puthokna ba mapung phaba report ama pikal kadabani haina Delhi Police ki Commissioner amana phongdoki nupi amana mamanabaga park ta leiringaida nupa macha kharana phajadaba amasung kanglup naiba wahi wata kaya sizinaduna lakna rakhi nupi aduna adugumba kanglup naiba wahi wata sizinaduna ba khangalubadagi nupa macha sing aduna purakkibani hairi tawdo adugi matangda Delhi Police ki Commissioner na mapung phaba report ama numit nini gi manungda pirakkadabani haina commission khanganki report aduda tawdo adugu mari lainana sathariba investigation ki status report amadi victim adugi haujaujik oiriba haksangi phibamga mari lainaba wafam sing yaholakadabani hari malemgi mafam sinba thungna International Women's Day gi thoram pangthoknariba March 9 da Manipuri nupi ama tamthina phukhibagi thodok adu taraina lofam thokte nupi oibisingda ahenba matik mayai pinaba maikei kayadagi launaringi gi cherak asida asigumba thodok ama thokiba habisi laibak thibani matung tarakpada asigumba makalgi thodok sing thokhandanaba law enforcing agency na matik chaba section thorang lokhatpagi tangai fadaba lei haina commission phongdoki panba yabadi March 9 gi thodok da soklabi Manipuri nupi adu Madan Mohan Malviya Hospital pukatun laikanaki nupi adugi nakong narum mamsung yet thangba khazai da sokpa maramna makata na laying sathanaba Sabdarjang Hospital da refer tawki police na thodok aduga mari leinana FIR ma file tawkibaga loinana hakthengnana chenabani haiba miyoi mari phagat pangamki Paraba miyoi sing adugi manungda class 7 tambada ngari nupa macha ama yauri atopa ahum adudi lamkhangda mahi tamba tokraba ngaktani